Themia pete la a kiu pie kecha kie di kietuo. Jisu Khrista u rhakelieu za nu kenei se di puo rüsuotuo keler pete kelushüyawe. Kepenuopfü u pete bu u mhaphro kekrei phre di keze Khrista mo hau nu keze kikru chü mu thiedo NBCC kesekeshü medzi di People with Disability Sunday, u lhe u lhou mia ki kreiketa mia tso moketako teisozha puo nyi bawe. Niepuu theja bu u tsüphrü pete gei vor phrekelie chü thienyü. Sede nu keze di tsali khu 70 chüpie Niepuu tshelionyü, puotei pie tsali nu uko tashüketuo Eli Kekhriengunuo mu Eno Khrietuolie unie tsüshüya. Ngulieta ro pete sie thalietuo me. N kediba mu n tsüre va di, Niepuu no a la kijü chü. Derei Bethlehem nu n la thechücü, n rüna kemesau mu. A nu lerliecie, a Niepuu, n la a nu tecü bawe. A nu lerliecie, Niepuu Jisu, n la a nu tecü bawe. Teiki rei cieli mevü ku baya, n kedi dieko keshü ki. Derei no kijü hanu kevor nie we, kemenga pie zo di u vo. A nu cie a Niepuu, n la a nu tecü bawe. A nu lerliecie, Niepuu Jisu, n la a nu tecü bawe. Ketsa nu mese ru mu teirako, zorei u ki u kru nyi phre. Derei no we Galil raya chü mu zhü, kerükrie tuonuo u zorei. A nu lerliecie, a Niepuu, n la a nu tecü bawe. A nu lerliecie, Niepuu Jisu, n la a nu tecü bawe. Niepuu no n themiako kelatuo, kerei die se uko ki vor. Rei n kre di n bu tsürepfü di n ze Kalvari ki vo. A nu lerliecie, a Niepuu, Zapu die bu ketherü di puotei selietuo. Kethodie kephrü Eno Viechühou Liezietsu bu Ketholeshü Keweu phrüshü mu Eno Ketholhoutuo Belho bu Ketholeshü Kesau nu phrüshütuo. Mu uko pete la theja chashüketuo Eno Rükozhalie Khromo bu theja chashü. Siro thepfhe nu zapu chüshüketuo Eno Chathavituo Kesiezie mu Eli Rovituonuo Kesiezie uko bu share di zapu teiu selietuo. Isaia thuthe 35 khuso 3 nunu 10 ketso phrüshütuo. Isaia thuthe 35. U dzie kethachüko chü pekuoshülie, mu u khuja kemezhieko chü kemeteishülie. U melou kesuoko ki hakemhie pushülie, Meteilie, michie hie, haki nie Kepenuopfü ba. Puoe khepu mu zhakhra kemeriekecü se vortuo. Puoe vor di nie kelalietuo, si. Sitse mhicieko mhi vilietuo, mu nie vüko nie rüvü motatuo. Sitse phihiou chüzietuo rüthetuo, mu keliehiou puo keneipfü kelituo. Rahiau nu dzüko rüluo partuo, mu kijü kesie nu rütsü dzüko krutuo. U thekezhü hiocanuoko dzükhu chütatuo, mu keterhü kijüu dzüluo rüluotatuo. Mesüruko ketuo chüu guodzü chütatuo, nhako teikhrie mu zhovü chütatuo. Sünu cha puo batuo, mu süu pie kemesa chau üdi kietuo. Mesa kemoko sügei rüve volie lho, derei sügei Ukepenuopfü themiako la zotuo. Rüvemia puorei, kenyamia zorei sünu tuo kekrütalie lho. Sünu losha puorei balie lho, morei mhate kecü khunuo sünu parlie lho. Sünu süko puorei ngulie lho, derei rhalieketako sünu tuotuo. Sidi Jihova rhakelieko la vortuo, mu Zion nu keli vortuo. Kechachie u kenei pie u tsü gei shü di, ukoe u kenei mu u dzü kezie ngulietuo. Tsiu nousuo mu mehimelokecü ta kepechie nu votatuo. Johan kerieu thuthe 4, khusokhu 7 nunu 12 mu khuso 20 mu 21. Ukepenuopfü kekhrieu zo. A khrieko, huoniehuo khrielie khe, kekreilamonyü kekhrie Ukepenuopfü kinu vor zo. Siro mia khrieyakezha khe, Ukepenuopfü nunu u penuolieta zo, mu Ukepenuopfü siya. Mia khrieyakemomia Ukepenuopfü siya mo, kekreilamonyü Ukepenuopfü kekhrieu zocü la. Hamhie di Ukepenuopfü kekhrieu thapie u kieshü. Ukepenuopfü puo nuopfüliu ketsepie, kijü hanu keshüe, u bu puo geinu kerhei ngulieketuo la zo. Kekhrie süu hau, we Ukepenuopfü khrielieta monyü, puothuo u khriekelie geinu u kephoumako ruotho la puo nuou ketseshü. A khrieko, Ukepenuopfü u khriepie hathede chüshü ro, we rei huoniehuo khrielie zhü. Miapuorei Ukepenuopfü nguchie mo, sirei we huoniehuo khrieya ro, Ukepenuopfü u nu bate, mu puo kekhrieu u geinu tsilieya. Miapuonie, a Ukepenuopfü khrieya, isi di puo siezedzürie ngumetsüya ro, sümia kemedamia zo, kekreilamonyü puo nguyakezha puo siezedzürie khrielie mo liro, nguyakemo Ukepenuopfü khrielie kenjü. Puo u ki diekhakeshüu sü hau, kehoupuorei Ukepenuopfü khrieyakezhau puo siezedzürie khrielie morosuo. Uko kenou rhielie di, Ukepenuopfü ki u mezhie melou khe. Hei, hieko peteko chü rheikeshüu, hieko khruohi khoya khie rügu ze tuoyakezha kerhei Puo, a Niepuu Jihova. Teiso kesa kezivi pie hieko tsü lakeshü ha la n za tshe mu n pezie we. A Niepuu, tsiedo n nuonuo kekra n mengu di n pfhükecüko la n pezie. Hieko tsopfhü kekrei, hieko nuonuo kekrei di ler n phi nu ba phre mecie. A Niepuu, themia huo u pie mesi di, thenu pie re di n pfhü vor ba ro, no japie u tsü di u pie chü kerü sü u nou thu pelie sü tsücie. Themia huo u kechükenyü pie kemesi rei tuopfü di ler n phi nunu kevi kesorho mengu di n kekhruo mengu ba mo kisi Niepuu, no japie u puo tsü di u kesorho chü penyi shü di u bu n thezielie di n za tshekelie chücie. Niepuu, siro nuonuoko huo u tho u chü khriekelie la no japie u ketsü si di u nei di n thezie shütuo, n za tshe shütuo di vor n phi nu ba ro, no japie süko sü pete tsü di mia puopuo kecü bu n kinu n keso kezie kenei thenu kemengu kralie di n theja se di vorkezhü teiko nu lhou pevi pie n za pu chüshülieketuo la, no japie nuonuoko peteko tsücie. A Niepuu, hieko thie ha teisozha kemeyie puo chü di hieko donu kijüu nu Niepuu themia u lhe u lhou u lalie vi moketako teisozha puo chü di hieko süko kraya. No hieko kehoupuo la rei morokesuo si di kese shüyakezha Kepenuopfü. A Niepuu, u lalie suoketa themia kekra u kitiekinu ba zo nunu kemezhiekecü puotei kecha tuo mecie. No süko rükra mota mo, no süko rei rükra ba zo Niepuu. No hakoha bu n kekhrie n kekuo za pu chüketuo la, n theja za pu chüketuo la, no uko bu nu kemezhie ba shierei, Niepuu, nei sie di n thezie n za tshe ba zolieketuo kekuo kekhro pie uko tsü di, no uko nu thu peluo mu uko chü kethepfu ba zoliecie. Miapuorei bu n gei jaketa chü hiecie, u lhe u lhou mia mhie moketa la, u lalie vi moketa la. Miapuorei bu Niepuu Jihova, Niepuu Jisu, miapuorei bu n gei jata hiecie. Noe pushü, themia kehoupuorei n gei jata kemo mia rükuotho mia zo sie. No hieko la mha peteko si di chü mu rhüshüya ru. Niepuu no nuonuoko nu thu peluoshü di, mia puopuo kecü chü kethepfushü di, n kekuo dzie bu peteko khruohi rüguo se baliecie. Siro cie Niepuu themia huo, kechükenyü pie kemesi tuopfü di, vor nu rei vor lerekecü huo ba mecie. No japie süko tsü di, u kechükenyü chü kerüshü, Niepuu u bu si di, u bau zo nu rei n thezie n za tshe bakelie chücie. A Niepuu hieko tsüphrü, hieko themia kekra keze di tsüphrü chü di hieko kepu be, mu süsüla n thezie n za tshe baye. Derei n pfhükecü nu, a Niepuu, kijü bu teshü di, themia kekra n pfhülie si mokecü, n pfhükecü nu thenu matsalie si mokecü themia kekra ba mu, no süko kejo rei vashücie. Derei no süko miapuorei bu kaketa medo mo di, no uko khrie di uko pfhe keba tuoi di, no japie uko tsü di uko nu chü kemezhie kematsa lashü di, uko bu rei no puotei kevi pie uko tsü bakecüko rükra di, no puotei kevi khakeshü ki n pfhü peziekelie kekhro pie nuonuo vor tsolie kemoko rei khruoshücie. A Niepuu hieko nuonuo kro puo, n za nunu vo di, thechü kepecie nu n za pu chütuoe. No süko sü khrie mu uko rüguo ba zo. Pacho nu kebako shierei, Tezu nu kebako shierei, Namsai nu kebako shierei, tsiu Niepuu, Longlaksho Mission nu siki nu kebako shierei, a zoko mo evangelist kro puorei thechü kicü nu tuo. No süko sü peteko rei chü pekuo pie, uko bu thechü u khe u mhora, kehoura puorei dieliekeviu se morosuo keba ra, uko bu süko nu vo n za pu chülieketuo kekuo, kesikele pie uko tsü mu, no kethepfu pie uko tsü di, uko bu u rhie chü di n za pu chü ba zoliecie. A Niepuu siro, hieko tsiedo ler di n phi nunu n rüsuoliecie. Hieko tsaliko chü di n rüsuolie. Niepuu no mhathochie nu u rhie chü di n za pu chükebako, baza kesemia shierei, tsali krüta chükeshümia shierei, ketho die phrükeshümia shierei, no ja phre pie tsü di, no u chü pekuoshü di u bu u nei sicie di, n za pu chükecü nu, Niepuu kelalieta moketuo, thenu keme kenei pie peteko tsüshücie. Hieko cie rei Niepuu, tsali nu rei n za pu chü la sa votie. Tsiu n ketho kerhei die pie kezatie, no peteko khruoshü. Ba huo shierei hieko Pastor Doctor Kuvilie, no puo se di, n nuonuoko va chü bakecü la n pezie we Niepuu. No puo geinu n die kerhei die ruopfü dieko se di, n nuonuoko melou chü petsoshü, n nuonuoko nu chü phrashü di, mia puopuo kecü bu n theza n dieko ngulie di, u nei bayakezhako la n pezie we Niepuu. No tsiedo rei puo chü pekuo perheishü di, puo bu n die kerhei die ruopfü dieko pie, n nuonuoko mia puopuo kecü tsopfhüu nu u khruohishü, u chü pekuoshü di, u bu n geinu kethepfu ngu phrekelie chücie. A Niepuu hieko tsiedo zo mo, thie thava tie rei hie nuonuo khriesarümiako n zapu chütuo di uko dojü dojü vorzhie. Noe uko khro ba zo, mu no japie uko tsü ba zokecü hie pele. N nuonuo kepelemiako uko la nu mehie malo kebako kecha rünyü di, no japie hie nuonuoko tsücie. Sidi uko bu tekuo jüketa nuoyo dze geinu, n nuonuoko rüchüshüliekevi, mu sügeinu n za chü kemeyieshüliekevi, uko mhathochie rhüpie keba peteko pie medo kemhie chülie di, no japie hie nuonuoko tsü di, hie kehou bu uko geinu chaza ngu phre di hieko neikelie chücie. Tsiedo hieko n kerüsuo nu, hieko mhatho therie nu thala ketso, n bu japie kerhei puo kecü tsüshü di hieko ze ba di, hieko bu n theza ngu di hieko nei phrekelie chücie di, Jisu Khrista hieko kelakelie za nu kekhro theja cha we. Amen. Mha pie Niepuu tsütuo di se kevorko kengulietuo mu tsiedo deaconko bu chalie chüshü ba. Mha kengulieta liro, uko deacon Neikrütuo bu se di Niepuu thezie shütuo. Niepuu thezielietuo. Tei pesotho gei keba kechachie rheituokezha, kekhrie n cükepfü kemesa kerhei Niepuu, teisozha hau la n thezieya. N theja khapie hieko tsüyakezhako la hieko n thezieya we. N za bu zapuzayie thetshe therhu pfükelieu chücie. No hieko khrie, hieko ngumezhiekeshüko, hieko hakoha rükra di, mha kediuyo puo seler di, n mhodzü nu süsü. Niepuu nei shi di khakeshü pete mho gei no, theja kesa, kenei kesa, n theja khapie tsücie. Siro Niepuu hieko kengukelie hakoha, no hakoha chü kemesalie, mu hakoha se di, n za chü kemeyiekelie chücie. N bu ngumezhie di, japie hieko tsü, mha hako pete mho gei, n theja khashü nu di, Jisu Khrista hieko rhakelieu za se di, kemesa kerhei kekhrie puo, n ki kekhro theja cha mu, n ki a mezhie meloshüya we. Amen. Kepesikecü tei, eno li Sürhovinuo, uko kehou nu kethupfü bu puotei selie, mu eno Kevidzenyü Associate Pastor bu rei puotei puo selietuo. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelushüya we. Kemesa kiya chükelie, Dr. Neizorü Yiesie mu Vilalhounuo, zhiephie zha 17 nhie kemesa kiya chülie, kenei se unie pesishüya, unie pezie rei va puo shie thashücie. Nie pezie. Balalie vi. Süsie, eno Vivor Suokhrie mu Vekhonülü Zhiephie zha 19 nhie kemesa kiya chülie, kenei se nie pesishüya mu nie pezie rei va puo sie thashücie. Kha pesa ki bate, nie pezie. Pede tsüphrü chükevor, Eno Kekhriese Suokhrie, zhiephie zha 15 nhie, Niepuu dzie nu rülite, kikrue kehou thezie shü mu vorketuo teiko nu rei kikru la cha bacie di pete ki chashüyawe. Tsiedo kehou tsikelie sie, Dr. Rukuvilie Pastor, Eno Khosalie, Eno Kruyie, Engineer Ruvukrielie, Eno Pheluopfhelie, Eno Kekuolhouthie, mu Eno Medoselhou bu va puo ba sünu di, Eno Vipralhou Chairman kitsa nu kekieshüyawe. Za zü kecha kehou nu kephrü khashütuo kebako mu competitive exam, NPSC, UPSC hakemhieko khashüketuo la u dodzü chükezhüko petou di kecha tei batuo, kecha teiu nu peteko kieshüya mu exam khashütuo di u dodzü chükezhüko kie pekreishüyawe. Kehou tei ba pengou di puotie. Vorkezhü Niepuu zha du nu nhicuko krotho nu Discoverers mu Sparklers khadu nu kebako kepekrotaketuo pesishüya. Discoverers mu Sparklers khadu nu kebako vorkezhü Niepuu zha du nu kepekrotaketuo pesishüya. Vorkezhü Niepuu zha du ABCC Pastor Deacon kechazha mu Eno Pheluopfhelie Kesiezie Chairman chazou dieliekevi hudo bu Niepuu die se zapu chüshütuo. Zapu teiko la cha ba, vi mu sürho ba di Niepuu zapu nu kepekrocie di pete kieshüyawe, nieko pezie. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di pete kelushüyawe. Khrisarüko kitsa nu se kepesikeshü. Uko tsiedo kehou keba uko stage-u ngu bate, siro kecha nu rei rükrakeshü kemhie di, tsiezhü u khrisarü we, teicie mharhüu medzi di, tsali rüsie puo chüshütuo zhie mu süla kekieshüya. U khrisarü cieki kemetha se, u mhaphruo nyi se, u nounyü se di, Ukepenuopfü zapu chükeba la u khrisarü la u nei, mu tsiezhü rei uko tsali rüsie puo tekuo dzüketayo hau pemvü di chüshütuo zhie, u khrisarü pete bu Ukepenuopfü geinu u neilieketuo, Ukepenuopfü pfhülieketuo nunu hau nu chüshü. Khrisarü krotho kemengu sü, kechachie kerhei, kechachie kenei, mu kechachie zivi la kecü, cayie hako pemvü di, mu mengu di, rüsie hau chüshüzhie, süla pete bu vi mu sürho ba di, vor kepekro, khrisarüko chü kethepfushü, mu theja nguliecie di kekieshüzhie. Cha kepetseko la rei ba gei keseshütuo, uko khise ba gei petayakezha kemhie di, bus keseshütuo zhie, bus puo, kiyakie nu tashütuo, keba die ki gari hako tashütuo mu, nieko bu le ba di cha kepetseko hako selie rei vi. Bus kerieu kiyakie nunu Sikhazu vortuo, kenieu Lerie geinu tacütuo, seu Kohima College, Bible College mu Prezhilicie, hako ba die ki tashütuo süla cha kepetseko u dodzü chülie di keba die ki hau pfhe ba rei vi, mu pete bu vor di theja nguliecie kecü se di pete kieshü nuo pezie. Tsiedo uko Pastor Dr. Rükovilie bu Niepuu die se di kezashütuo, derei puo share puotei seketa mhodzü thenuko tsali kemeza huo do ki zapu tsali puo rünyülie di Pastor bu share puoteiu selietuo. kezie nu tuote, a rüve pete, kijüthou gei rei, razha nu rei, Jisu thuo puya, a n khawa lho, phrakeshü dieu vajowa lho. Teiki kezieu, keso kezieu, a kecü kelho kha a tsüya. Haleluya, tsie we a neite, puo ketseko chü Jisu a vie. Thedzü kezituo a hupfü zorei, kelakelieu zie keviewa lho. Kezieu puo zo, puo gei kezicü, a puo siemedzi situo zotuo. Teiki kezieu, keso kezieu, a kecü kelho kha a tsüya. Haleluya, tsie we a neite, puo ketseko chü Jisu a vie. Keso kezieu nu u nei si zo di, peso gei rünau cha ze zotuo. Ketsechielie chü a cha pete nu, kezie nu tuote kekhrieu nu. Teiki kezieu, keso kezieu, a kecü kelho kha a tsüya. Haleluya, tsie we a neite, puo ketseko chü Jisu a vie. Voketau kerüsuo kehou du uko ABCC pastors miako dzevi teisozha di kerüsuo nu kepekrolie mu sükemhie di u kehoue hieko pastorko khrie ngumezhie, japie hieko tsü, kecha nu shierei puotei pete nu hieko va rükra, mhanya mhara nu süki rükra nu shierei, japie hieko tsü phikeshü ba huo shierei, thenuko krotho, mha kevi chüpie hieko tsükeshü, hieko pastorko pete za nu, u kehou kepezie mu ba hurei, thenumia krotho kepezie se di kepesishüya. Ukepenuopfü bu japie, nieko mhatho keviko mho gei chü, tsiu siro, nieko kecha ki ze hieko bu kesoho keserhei se di, Ukepenuopfü khrüprei puo die ze puo chatha nunu, Ukepenuopfü lie chü vo thienyü kecü se di u kehou pesishüya. A kecha puo chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu, no hieko khruohishü, hieko nu chü kemeneshü di, hieko bu Kemesa Ruopfü chatha nunu n rüsuoliekevi, tsiu n ketho kerhei dieko se di hieko kepele kelhou nu, hieko chü penyi pekraliekevi, kekhro kekuo ngukemezhie theja khapie hieko tsücie. N kituou n ketho kerhei die kezaketuo nu a khruoshücie, Jisu za nu chaya we. Amen. Uko tsiedo keze di kezaliekenyü, uko tsie chükeba Compassion Ministry, ngukemezhie mhatho, uko hau chü di Ukepenuopfü zhapu chü vorlie zhie. Mu hau pemvü di tsiedo uko keze di Ukepenuopfü die rünyülienyü. Nhü kepukeshü kemhie di thie NBCC, People with Disability, u lhou mia ze kemhie moketako va kerükra kecha tei puo chü di kepekro ba. Sü pemvü zo di, sü pu motatuo, derei uko süko pete bo kesa di, tsiedo Compassion Ministry hau nu keze di, Ukepenuopfü die rünyülie nyü. Uko COVID-19 thepetei hau mehoshü liro mha kekra puo kere rei ze kese. Themia bu lhou kemezhiekecü themia kekra hau nunu u tei voketa rei ze kese. Kekreitsa mehoshü liro mha kekra nu themia kelhou chü kediwatakecü. Mu ler di kehou mhatho nu zo shierei, kehou ministry-u nu zo shierei, mha kekra chü kedi vortakecü, uko süko rei, luki haki kehouko, kijü nu kehou pete shierei hau ze kese ba. U kehou rei, puotei hau nu mha kevi chükecü, kekhrie mhatho chükecü, huoniehuo va rükrakecü, huoniehuo ngumezhiekecü, Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie, Ukepenuopfü thejako se di kezakecü uko rei hakemhie di u tei pevo vorzhie. Mu hakemhie di organization kekra, kijü nu organization kekra rei puo mhatho chü ba. Ler di haki uko tei bu ki meho zo shierei organization kekra rei mha kevi chükecü, charity mhatho chükecü, morosuo bakecümia, tsopfhü bakecümia khruohikecü mhatho kekra chü vorzhükecü uko hako ngushü ba. Uko kehou shierei, Khedi kehou shierei, hakemhie di thie mha kevi kekra chüpie, uthuo u membermia donu shierei, morei pa chazou shierei, kekhruohilie kevi ra kekhruohi di keze Ukepenuopfü zhapu chü vorzhie. Uko themia kekhruohikecü, morei se di morosuo bakecümia khruohilie bakecü, mhanya mhara haikecü kropuo se di kekhruohi vorzhie. Lhako, dali, thevüdzü, cahiemü, tier, alu, bungenuo, kezie kemenei se morosuokecü kerükrü bakecümia se vor di khakeshü. Morei themia rei puotei kropuo nu, u tsüphrümia kropuo themia rei khashü di se vor di bie pie themiako bu cha tsükecü. Morei si firewood, sidi, se vor di khriesarü bahurei uko krotho-u, siko phrolie di se vor di ketsa kechümiako tsüshükecü, hako chü di uko keze di kepekro vorzhie. Ler di krotho, mhathoko mehoshü liro, uko thepfuko krotho, ki puo chüpie uko tsüphrümia puo khruohishükecü. Morei thenuko krotho mehoshü liro uko teicie kekra mha kevi chü vorzhükecü. Bahu shierei lhako ketheze hau nunu zo shierei themia kekra khruohilie vorzhükecü. Ndu nhie kinu mo di teicie kekra hai vorzhükecü. Khriesarüko thanu mehoshü liro Good Samaritan, uko hau pemvü di, vo di themiako khruohikecü. Themiako ze di kepekrokecü, ketsa kechümiako, morei kekhruohi se morosuo bakecümiako ki zhapu chükecü. Vo di ketse tsali rei chü di, uko keze Ukepenuopfü rüsuo reiya. Morei vo di ketsa kechümiako u ki chü kemesashükecü, u pfhemenei menyishükecü, morei u si phropie u tsüshükecü, mhachapie u tsüshükecü, u tsütha be morosuo liro u tsütha beshükecü, u khrü morosuo liro u phi u dzie khrü kemesashükecü, hakemhie di mhatho kekrei kekreikecü chü di Ukepenuopfü zhapu chü vorzhie. Mu uko haidi u kehou mhatho-u mehoshü liro, uko pete khrie rei, krotho pete khrie shierei, puorhi kekrei kekreikecü nu mhatho Ukepenuopfü zhapu chü vorzhie. Mu u kehoue hau meho ba di uko hau chü pevi salieketuo la. Uko themia kekhruohi se morosuo bakecü hako khruohi pevi salieketuo. Uko mharhü sa morosuote di, uko krede kerüchü di convergence method. Uko hako se vor di kesalie di. Uko departmentko, morei liki haki hai di mhachüzhükecüko, se vor di kesalie di mhachü liro, uko kekuo nyikuotatuo. Uko cie mhodzü liki haki keze Ukepenuopfü zhapu chü bakecü hau se ler di kesashü liro, u kekuo nyikuo di, sü mhachü pezhakuolie vikecü, themia khruohi pekralie vikecü, sikecü la convergence method, sidi uko mhako se vor di, mhatho mhachüko se vor di kengushü kesashü, uko fundko se vor kesashü, di sidi se la pa di kekhruohi, Ukepenuopfü zhapu chükecü, hakemhiekecü chü vorzhie. Uko tsüphrümia rübei kemo, themia kehoupuorei kekhruohi se morosuo bakecümia. Mu hakemhie di mia kenie kese mhatho kevi hau nu, uko pie tsü se di u khruohilie vor di kijüu ze kekhotakecü sikecü rei ba. Uko cie, uko Compassion Ministry hau mehoshü liro mia 80 kezie puo khruohilie bakecü. Thekhrü metsi kekho kekie chüteya, puorhi kekrei zazateya. Mu hakemhie di themia khruohilie bakecü. Thekhrü metsi duobado kenieu nu se di themiako zashülieyakezha. Dojü se tha di se di zashülieyakezha. Mu uko hakemhie di se di Ukepenuopfü zhapu chükecü. Themia kehoupuorei u tsopfhü nyiya liro, vor di u tsopfhü va philiecie kecü, se di uko Compassion Ministry hau se di Ukepenuopfü zhapu chü, themia tsopfhü bakecüko khruohi, mu kepu bakecü kemhie di, puothuo u tsüphrü shierei, mo shierei, themia kehoupuo shierei, se di u tsopfhü va philiecie kecü Compassion Ministry, uko kepakele thechü ngu bayatuo, phi di haki uko bus thayakezha thechü tsü ki uko puo za rei thulie di khapie dapie ba sikecü la kepakele uko tsüki ha ngu rei bayalie vi, mu tsüki hanu uko mhanyako zapie zhapu chükecü kekhruohikecü nu hakemhie di zhapu chü ba. Kikemhie di thie a mu no uko hanu keze di kejiduo di Ukepenuopfü zhapu chülie vituo ga? How can I participate? Uko hau mehoshünyü. Uko keze di zhapu chükecü hau nu, süki rüka nu, mhanya mhara nu uko se di Ukepenuopfü zhapu chülie vi. Mia puo dali share puo khashülie vi, share pengou khashülie vi, bag puo khashülie vi. Sükemhie di mia puo lhako share puo khashülie vi, share pengou khashülie vi, bag puo khashülie vi. Tier khashülie vi, half liter rei khashülie vi, morei liter puo rei khashülie vi, sükezhie rei khashülie vi, thevüdzü khashülie vi, CDC khashülie vi, morei uko tin fish yakecü hako khapie kezaliekevi, se vor di mia puo keduoyo shierei se vor di kengushü liro, uko convergence method-u baluo, se vor di kengushü, u tsüphrümiako mha keduoyo rei se vor di, u thetse nu se vor di sü kesashü liro, mha kekra chülie di se di kekhruohi zhapu chüliekevi, uko hakemhiekecü, Ukepenuopfü zhapu chüliekevi uko khiki ba. Uko se morosuothokecü, ciki se morosuotho bakecü kro puo tse metha uko kecü kekrie food item hako se morosuo pekra ba. Mia pete shierei, puorhi kekrei kekreikecü nu hanu zhapu chülie vi. Raka 100 puo khashülie vi, raka 2000 puo khashülie vi. Mora kemhie di u se puorhi kekrei kekreikecü nunu khashü di, mhanya mhara khashülie vi, süki raka khashülie vi, sü chükedi la pie mhanya mhara khrülie di, se di Ukepenuopfü zhapu chülie vi. Puotei kevi puo vor di Ukepenuopfü zhapu chüketuo, sü pfhe ba morei, uko pete rei, thie ha Ukepenuopfü zhapu chüliekevi, Ukepenuopfü puotei puo se di, uko pete tsüshüte. Kiüdi kehoue kekhrie mhatho, Compassion Ministry, mia ngumezhiekecü mhatho hakoha chüya mokecü huonie lerei lievi. Kehoue charity bank puo zo mo. Kehoue hakemhiekecü mhatho zo mo mu, kiüdi kehou ha, hako chü di, puotei pete nu mha kepu morei khashü morokesuo dze kepu baya shikecü, uko shikecü rei lerei ba mo, lerei talie vi. Kijü nu organization mehoshü liro pesotsa kepukeshü kemhie di, themia kekra charity mhatho chükecü, mha kevi chükecü. Uko India nu mia puo, uko Ratan Tata puo, kijü nu zo shierei themia mha kevi charity mhatho chükecü, themia kemiatho puo te. Mu puoe puo kinyi, puo teicie nu ngukelie, ketu puo ze khalapie mha kevi chükecü nu khashüwayakecü, uko thedze theseko nu puo dze pu kemeyie phituokecü nguya. Viwe. Derei thie kijü khakeshü, secular world, sü khakeshü, mu Ukepenuopfü kehou, Jisu Khrista kehou khakeshü, sünie kekrei. Kijü khakeshü nu nguliekevi puo tse metha, nyi bakecü la, se morei vi zhüzie batakecü la khashüya. Chüziekecüko morei sükemhie di bakecü thau nunu se par di khashüya. Jisu Khrista kehou khakeshü nue nyi balie vi, jü balie vi, derei Ukepenuopfü zhapu la nu. Jisu Khrista zhapu la nu khashüya. U kehou mhatho hau chü bakecü, u kehou süki rüka ba seta di, se hulie lhotakecü la sü chü ba mo. Pandemic teiko nu, puotei kekra nu, miliu khakeshüko se di, Ukepenuopfü zhapu chü vorlie. Mhanu süko si motakecü sie uko rei, puotei kropuo nu uko budget kerübetakecü, sikecü tei rei ba zo. Derei uko keze Ukepenuopfü zhapu chükecü nu, khakeshü sünue, uko khashüyakezha, kekreilamonyü uko chüzie bakecü la, morei rükrü bakecü la, morei chülie vi bakecü la, sü mo di, chülie vi rei chülie re rei, morei nyi rei jü rei, sü Ukepenuopfü zhapu, uko sü kehoue mhatho sü nunu chüya. Jisu Khrista kepelemiako, Jisu Khrista za kieyakezha khe sü chükecü Ukepenuopfü puo medo. Tuokepra 34, khusokhu 6 nu, Jihovae puo mhodzü nu pfüthe phi di pukeshü, Jihova, Jihova, nu sünu zie kenyi mu mia ngukemezhie Kepenuopfü, puo nou meyietho, rüdi kemo kekhrie mu kemiatho puo chü ba. Pa di peso nu, khusokhu 5 nu mehoshü liro, siro Jihovae kimhu nunu ker puo ze thalie, Mosa ze thakelie, Mosa Ukepenuopfü unie kerüchükecü Mosa ze thakelie sü pu ba. Jihova icü, thezau se pesishü. Jihova puothuo ker di Jihova izozhü thezau se di Mosa pesikeshü. Mu sü Jihova, Jihova, nu sünu zie kenyi mu mia ngukemezhie Kepenuopfü, puo nou meyietho, rüdi kemo kekhrie mu kemiatho puo chü ba. Jihova ikecü puocau pupie Mosa pekiekeshü. Kekreilamonyü Mosae puoca puo la sitsilie rekecü la. Mu sükemhie di uko Ukepenuopfü ikeshü, sü Ukepenuopfü thuo puo khapie uko pekie pengushü motuo liro uko sü sitsilie kenjükecü. Themia mhasi se di sü sitsi si tsolie kenjükecü uko gei ba. Derei Ukepenuopfü puothuo supuo shikecü. Jihovae supuo shikecü, puo attributes, puo supuo shikecü, puo thapie Mosa pekiekeshü. Nu sünu zie kenyi, mia ngumezhiekecü, Kepenuopfükecü, compassionate and gracious. Ukepenuopfü, sikecü Kepenuopfükecü thapie Mosa ki keshü ngulie. Ketholeshü Keweu nu hakemhie di Ukepenuopfü puo supuo shikecü, nu sünu zie kenyi Kepenuopfükecü, ngukemezhie puo chüpfükecü Kepenuopfükecü thapie Israelko pekiekecü, Israelmiako kelhou pete nu Ukepenuopfü puo kekhrie ngukemezhie sü se di uko ze keperokecü, Israelmiako kelhou Ketholeshü Keweu nu phrüshü, morei cie zo shierei uko kelhou dze meho morei sü le terü bayakezhamiako sü ngu pekrakuolie vi. Israelmiako kelhoue Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie, puo compassion nu, puo mercy-u, puo uko ngumezhiekecü sü geinu rüjatuo zhü zokecü. Ukepenuopfü kekhrieu thuo uko pfü petatuo zhü zokecü. Ngukemezhieu thuo uko pfü petatuo zhü zokecü. Ukepenuopfü puo kekhrie mhiu, puo kekhrie jiu uko kelhou geinu chüwatakecü shie Israelmia mhakipuo nu rei thalie kenjükecü. Uko Ketholeshü Keweu nu rei sü phrülie vi. Morei vor di menuo uko political kelhou nu mehoshü zo shierei, uko khe mu seyieko uko pejüwatuokecü, doni chüshükecü donu shierei, Ukepenuopfü puo kekuo ngukemezhie se di, puotei pete nu uko ya se tuokecü. Puotei pete nu uko se morokesuo sü se di uko tsüshükecü, kecü kekrielie vi, ngukemezhielie kevi. Uko se morokesuo süko puotei pete nu khapie uko tsütuokecü. Uko nu thu peluotuokecü, uko chü kethepfutuokecü. Uko kejo vapie uko tsükecü, uko ngumezhie zhü shierei ngumezhie lakecü. Mu hakemhie di uko chü kethepfu, uko chathapie, Ukepenuopfü thuo uko ze di rühoutuo, uko ze tuokecü la nu ukoe thaliekecü zo. Kemo shie Israelmia seyie kecü keyo puo, themia rei kra mokecü, mhakipuo nu rei seyie kezhako mhodzü nu thalie kenjükecü, uko zokecü, thalie kenjükecü, Ukepenuopfü thuo uko ze tuokecü ngulie. Ukepenuopfü uko kekrako si di uko mhidzü sü pesoshü. Ukepenuopfü uko pie kereko puo puothuo süko chü kemezapie uko tsüshü. Terhüko penyüpie uko tsüshü. Mu hakemhie di Ukepenuopfü Israelmia kelhou pete mehoshü liro puo compassion, uko ngumezhiekecü, uko khriekecü, uko ngushü di puo nou chüteitayakecü, puo nou mezhie krütayakecü, sü Ukepenuopfü kekhrie sü thuo uko zetuo. Ketholeshü Kesau nu meho lashü liro, Ukepenuopfü kekhrie sü mehoshü, morei Ukepenuopfü compassion sü mehoshü liro, Jisu sü Ukepenuopfü zho-u zo. Mu uko cie phrüshükecü Ukepenuopfü kekhrie puo chüpfükecü, nou sünu zie kenyi Kepenuopfü, puo compassion nyikecü Kepenuopfü kecü. Mu Jisu Khristae sü thashükecü, kelhou sü, puo kelhou we sü lhoushükecü. Uko Johan leshü nu, sietsenu dieu tuo zo kecü puya. Mu dieu we Ukepenuopfü zo kecü pu. Mu sükemhie di Ukepenuopfü sietsenu puo mhatho mhachü tei mu kijüko chükeshü dieu se di chüshü. Mu die sü we Jisu Khrista kecü Ketholeshü nu uko ngulie. Mu sükemhie di Jisu Khrista puoe Ukepenuopfü, puo nou sünu zie nyikecü Kepenuopfü kecü, Jisu Khristae sü lhoushükecü, Jisu Khrista kelhou we sü Ukepenuopfü attribute sü, sü lhou bakecü. Mu Jisu Khrista kelhou geinu Ukepenuopfü zho-u ngulieyakezha, Ukepenuopfü zho-u ngulie kevi, Jisu Khristae puo kelhou pete sü lhoushü. Ukepenuopfü puo zho vikecü, puo nou chakecü, mia khriekecü, uko hako pete Jisu Khrista kelhou geinu ngulie vi. Ukepenuopfü puo kekhrie kenyi Kepenuopfü kecü, mia ngumezhieyakecü, kejü ketsopfü kethachümiako khrie ngumezhieyakecü, Jisu Khrista geinu, Jisu Khrista lietho-u geinu sü thapie themiako pekieshükecü, uko Ketholeshü Kesau nu phrülie vi. Jisu puo mhatho mhachü chükecü, puo lietho chükecü nu puo themia puo sie pie tuokecüko ngushü di u nou mezhieta. Tekuo puo kepfhe kejü kemhie di yotuokecü kemhie di, themia puo sie pie tuokecüko ngukeshü ki, ruopfü mhiu nu uko mehokeshü ki puo uko ngumezhieta. Di puo uko va rei chüshü, mu uko va chüshü sü rübei zo mo di, puo ketho rei se di uko pethashükecü, uko chathashükecü, ketho khapie uko ki pushükecü. Kelakelie dze se di uko ki pushükecü, uko va chüshükecü, u kechükenyü chü di puo ki vorkecüko chü kesorhoshükecü, u mhicie di mha ngulie nyü di tuokecüko bu mha nguliekecü. Morei uko dzüketa nuou ya, derei kekrei puo pu lakecü, dzüketa nuou kiki rei pfhe la bakecü puou idi u thedzeu rei puya, waiting father. Mu hakemhie di Ukepenuopfü thedze hau nu zo shierei puo, Jisu Ukepenuopfü kekhrie dze se di thakie chükeshü pushükecü. Hamhie di Jisu Khrista puo kelhou pete, puo lietho pete, Ukepenuopfü mia khrie mia ngumezhie, kejü ketsopfü kethachümiako yapieyakecü, sikecü Kepenuopfü kecü thapie mia kie tuokecü, uko Ketholeshü nu ngulie, mu Jisu Khrista kelhou nu zo shierei sükemhie kecü ngulie. Jisu puo zeko Lazar siata di, uko nou suo di thekrü chükeba ngushü di puorei puo nou suo di kratakecü. Mu hakemhie di Jisu puo nou kekhrie nyikecü, mia ngumezhiekecü, Kepenuopfü puo kecü, puo Jisu kelhou gei zorei, uko Ketholeshü Kesau nu shierei hakemhie kecü ngulie. Mu kemeyiethou Jisu thakeshü kemeyiethou tsemetha Calvary. Calvary geinu puo Ukepenuopfü, themia kephouma nu tuotakecü sü ngumezhie di, süko bu ka jütaketuo puo nou mezhie thorkecü. Puo, puo nuo Jisu Khrista ketsepie themiako tsüshükecü Calvary. Ukepenuopfü, puo nou sünu zie kenyi Kepenuopfü kecü. Mia khrie mia ngumezhieyakecü Kepenuopfü kecü. Kethachümiako uthuo u yalie kenjükecüko khrie ngumezhieyakecü Calvary geinu thakeshü sü uko ngulie. Farisiko Jisu ki ketso di Ukepenuopfü zho kezhathou sü kiu ga di puo ketso. Mu Jisue uko ki pushükecü, Ukepenuopfü zho kezhathou sü, no n nou pete se, n melou pete se, n kekuo pete se Ukepenuopfü khrielie, sidi pushü. Di puo, mu kenieu liro, di pu, kenieu liro, n siezanuou khriepie n thuo n kekhrie mhielie. Mu Jisu puo Farisiko puo ki ketsokecü teiki, puo rübei mo di kenie khashükecü. Thezho kezhathou khashü, mu kikemhie di sü chütuo shikecü puo sü rei thapie uko pekie lashü. Mu Ukepenuopfü khrieya liro, Jisu Khrista thakeshü nu ngukelie, Ukepenuopfü khrieya liro, puo peleya liro, sü siezanuomia geinu, thie themia keze di lhoukecü, thepfü rüna chükecü, keze kehou chükecü, sü uko keze di kepekrokecü, sü Ukepenuopfü khrieya mo mo shikecü, sü uko keze keperokecü sü geinu, Ukepenuopfü kekhrie mhatho sü thapie pekieshülie vikecü. Jisu Farisiko ki thezho kezhatho-u thapie uko pekieshü, sürübei zo kemo, kikemhie di sü rei chütuo shikecü, sü rei thalapie themiako pekieshü. Uko pete kelhou nu rei, Ukepenuopfü pele di lhouyakezha, zasi kezhatho-u ngulie keviu sü, uko mia khrie mia ngumezhiekecü, mia tsopfhülie di lhoukecü, u thuo u zazü pfhü di shükecü rübei di lhouta mo di, mia la rei le di lhoukecü, sü u geinu parkecü kepelemia maturity, kepele nu phichükelie, zasi kezha kemeyietho puo kecü uko sü ngulie vi. Ukepenuopfü khrieyakecü, sü mhasiu rübeita mo di, knowledge, sü rübeita mo di, sü mhatho rei sakesakecü, puo mhatho sü bu rei u kelhou gei bakecü. Uko thakie kropuo, Ketholeshü nu dze ciemelie kepuyakezha kropuo mehoshünyü. Ruth dze uko kepulieya. Mu puoe puo nupfu siata, mu süla nu puoe Naomi, puo nupfu nuozuo ze di lhoutuotakecü. Mu hakemhie di puoe Naomi rei puo rübeitakecü sü, puo khawa mo di, puo ngumezhieta di, puo ze tuokecü. Mu Naomi-e puo nhü pie ra vo di, puo rübeitakecü sü, puo nupfu siata di puo rübeitakecü sü, puo thuo puo le kemenga se di, puo thuo la, puo rüna nu votatuokecü, puo sü le di, puo Ruth bu no n thuo n kelhou keselietaliecie di puo ki pushükecü sünu puo, n be a n ze vo zotuo di, puoe puo siepie puo ze zo se di, unie kesiedzi puo khawa mo di puo ze tuokecü, puoe puo ngumezhietakecü. Puo khrie puo ngumezhiekecü, mia ngumezhiekecü compassion. Mia la lekecü, mia ngumezhiekecü, sü puo ngulie. Mu sü dzeu pemvü di la ler Boaz kelhou nu zo shierei, Boaz we puo lie kekra nyi di puo sü, themia kekra ze di puo mhachü bayakecü sünu, Ruth we vo di siepfükecü. Mu siepfü vokecü tei hau nu, Boaz we puo ngu ba di puo liekechüko bu, puo ngumezhie mu, unie tsiedo ki nu vor mu, kecü kekrie rei tsopfhü ba mu, u keselie mo balie mu, nieko krenyü chü di mha pete pie zhü di, puo bu puo kechu kelhou palieliecie di, uko ki pushü di, puo bu sükemhiekecü ngulieya. Morei thedze kekrei puo kediko kerieu nu, Zarephath nu samipfü dze pukecü, Elija puo kecü kekrie se morosuo di vorkecü teiki, hapfü keduoyo puo balie. A nuoyo hienie rei hakoyo tsü mu krielie di, sidi khie terhü merü ba di, hanie rei hanie thela chütaketuo la, sikecü nu zote we, derei no vor liro n ze di keza tsütuo we, puo ngumezhietakecü. Puo bakecü nunu khashü mo di puo ngumezhietakecü, compassionate. Morei puo compassion nyikecü. Kekhrie mhatho chüpie Elija gei chüshükecü. Mu uko thedzeu phrü vo liro sükemhie di Ukepenuopfü japie puo thu bu nu chüshükecü, puo tier bu nu chüshükecü, puo bu tsa mereta mokecü thedze ngulie. Joseph kelhou nu mehoshü liro, puo dzürieko, uko puo tepie zewakecü. Puo puotei puo sie Ukepenuopfü puo mha, puo kelhou gei puo mhatho chütuokecü. Mu puorei Ukepenuopfü gei puo kepele pejüwa mokecü. Puo kelhou gei mhatho chütuokecü Ukepenuopfü puo se sier di khunhie puo puo bu themia kezha themia kemeyie puo chülie. Mu puo dzürieko puo tepie zewakecüko puo kekhruohi se morosuo di vor di uko thedzeu nu pu pezhüshütuo liro kesi kengu lalie. Derei puoe uko khrie ngumezhietakecü, puoe kratakecü, uko ngumezhietakecü, puo khe pukecü monu uko ngumezhietakecü, uko sikecü ngulie. Paul zo shierei puo puo lietho tei nu puo kejü ketsopfümiako la nu puo fan pfhükecü, uko khruohiketuo la puo mhachükecü. Mu hakemhie di Samaritan keviu dze pukecü, Jisue Samaritan keviu dze pushükecü, hakemhie di huoniehuo khrieliecie, sorünamia rei khrieliecie, kesi kengu molie vi, Thezie nu kezeshü zhü dzürei chü molie vi. Derei huoniehuo khrieliecie kecü Jisue thashükecü, uko thedze tsükemhie kecü kro puo nu ngulie vi. Compassion, mia khrie mia ngumezhiekecü dze pushü liro, die hau emotional sekecü puo. Mu le kekrüwalie vikecü, pu kekrüwalie vikecü, sikecü rei tei rei nyideya. U ketho compassion, mia khrie mia ngumezhiekecü kekreitsa puo leshü liro, mene sekecü, soft sekecü. Derei kekreitsa meho lashü liro, puo hau hard sekecü, tough sekecü. Mu compassion, mia khrie mia ngumezhiekecü, nuzie bakecü sü we kesuo rei se vi di le batakecü, morei puotou kemo nu rei cia zolie, ngumezhielie, ci zo di kevavuo pfü batakecü, overlook chüwakecü sü motuo zo. Compassion hau Jisu kelhou gei meho zo shierei hau tough sekecü, mekhro sekecü, mia ngumezhie se Jisu, derei mia ngumezhie la di puo compromise chüwaya mo. Puo thau khrewaya mo, derei puo meti sekecü. Mu Kepenuopfü puo nu sünu zie nyikecü Kepenuopfü kecü, compassionate and gracious. Nu sünu zie nyikecü Kepenuopfü kecü, mene se, derei puo toughness sü, puo mekhro sekecü mehoshücie Calvary geinu uko sü silie vi. Puo themiako ngumezhiekecü, nu zie puo chupfükecü Kepenuopfü. Derei puo süpfü la di khrewa mokecü. Mu süla nu puo compassion nu we puo khruohi, puo chathapie puo bu puo nuou Jisu zo shierei khrie mo di khapie Calvary gei uko phusu chüshükecü. Ngumezhie, morei khrie shükecü, compassion hau soft se ketho we, mha tender sekecü puo, mene sekecü mhatho puo, derei mekhro sekecü, sü puothuo puotha puo, puo toughness puo bakecü, mu hau Ukepenuopfü geinu rübei, hau tsi tso di se di lhoulie vikecü, se di zhapu chülie kevi, Ukepenuopfü geinu zo mo liro, themia kelhou nu puo balance hau parlie kenjükecü, themia kelhou nu puo value hau draw chütsilie kenjükecü, se u kelhou gei u chatha tsilie kenjükecü, Ukepenuopfü zo mo liro sü chütsolie kenjükecü ba we. Compassion, mia khrie ngumezhiekecü, kekhrie mhatho chükecü, mia ngukemezhie u chupfükecü, hau mhakipuo nu rei sü ketho khrewaya mokecü, sü overlook shüwaya mokecü, uko sü rei rükrashü khe. Jisu rei puo lietho pete nu, hakemhie di puo mhatho chü vor zo. Mu puo themiako ngushü di puo nou mezhie, themiako chü kesorhoshü, themiako khruohishü, derei puo ketho se di themiako chathakecü nu, mekhro sekecü, meti sekecü, kekrükecüko ze kesekecü nu puo, Farisiko ze kesekecüko nu meti se di pukecü, Farisiko ngumvükecü la mo, morei puo ketho pukecü, mia ngumecükecü la mo, derei puo ketho pushükecü, themia chathakecü. Mu mia ngumezhiekecü puo compassion ministry, morei mia ngumezhie mha kevi kekhrie chükecü, puotei pete nu mha khakeshü sü nu rei zoya mokecü. Morei mhanya mhara khakeshü sü nu rei zoya mokecü. Derei ketho se di mia pethakeshü, puo marekecü sü. Ketho se di mia ki pushükecü, mia chathapie mha kevi puo nu chüshükecü. Hanu mha kevi puo ba ho, mo vor hau nu, hanu vorliecie, hau pieliecie. Sü se di mia chathashükecü sü rei, Ukepenuopfü kekhrie ngukemezhie, Ukepenuopfü chatha nunu mo liro sü rei pulie kenjükecü, mia chathalie kenjükecü, chüshünyü ba rei chülie si motalie vikecü. Mu thie Christians miako Jisu Khrista peleyakezha khe, Ukepenuopfü uko pete kiepie uko bu puo mhatho hau nu keze zhapu chükecü uko ki phrepie hanu chülie zo. Puo uko pete puo pelekelie khe sü peviepie puo nuonuo takecü uko pevielie zo. Mu sükemhie di uko bu shierei puo chatha hau nu Ukepenuopfü kekhrie puo chupfükecü, Kepenuopfü kecü, uko bu rei hakemhie di lhoukecü, Ukepenuopfü sü puo medo. Uko kepele se di Ukepenuopfü ze keperoya. Mu kepele nunu uko Jisu Khrista Ukepenuopfü nuou zokecü pelelie, sidi sünu uko Ukepenuopfü nuonuo chülie. Ketholeshü uko ki pukeshü mhathoe, Kepele sa mo liro, kepele mhatho sa mo liro, kesia zo. Morei kepele sa mo liro, Ukepenuopfü nei chülie kenjü kecü, uko ki pu. Mu kepele mhatho-u we, uko ler di compassion ministry dze kepu ba. Mu sünunu mehoshü liro, kepele mhathoe, uko mia khriemia ngumezhieshükecü. Ukepenuopfü kekhrieu siliete, sü u kelhou nu bate, a Jisu peleya, a Jisu peleya di sidi, sisi bata mo di. Pelelieta liro, kepeleu se di lhoushükecü, mu kepele mhatho sü liro, mia khriemia ngumezhieshükecü. U nou mia ngumezhiekecü nu bakecü. Mia khrieshünyü, mia khruohishünyü, japie mia tsüshünyü kecü thenu sü bakecü, kepele mhatho-u compassion ministry-u nunu mehoshütuo liro. Kepele mhatho-u we, uko khashükecü nu, kekhruohikeshü nu, kekhoyakeshü nu, huoniehuo ngumezhiekeshü nu, uko kepele mhatho kezhatho-u we, uko sü ngulie vi. Kepele hau bata liro, kepele sü we se di puo mhatho-u chüshükecü, puo action nu mhatho sü chüshükecü. N pesotsa kepukeshü kemhie di, compassion, mia khriemia ngukemezhiekecü hau, emotional sekecü, diepuorei chütalie vikecü, ta ratsa rei votalie kevi puo cha batuo zo. Derei Ukepenuopfü Ruopfüu, Ukepenuopfü kekhrieu bu hau ya kekhalietakecü shie, hau u ngo mhatho chülieyakecü, Ukepenuopfü za chü kemeyielieyakecü, sü Ukepenuopfü kinu vorya. Ukepenuopfü Ruopfüu bu themia kekha, themia melou, themia huoniehuo khrie ngumezhiekecü sü kekhalietakecü shie, sü se di Ukepenuopfü za chü kemeyielieyakecü, sü se di huoniehuo kelhou gei Ukepenuopfü za chü kemeyie zhapu chülieyakecü uko sü ngulie vi. Jisu rei puo themiako ngushü di puo nou mezhietatakecü. Themiako ngushü di puo nou chütitatakecü. Themiako ngushü di uko bu hai ba rei krei mote. Morei uko hai di uko ketseshükecü shie, uko vo di uko ki ba tsolie moluokecü nu, uko phisietatiekecü, sü ketso themia ngumezhie di, themia khruohishükecü, themiako la kecü kekrie, u ngo nunu kesepie themia tsükecü. Ukepenuopfü puothuo uko khruohipie uko bu kelhou hau nu lhoulieketuo zo. Puoe puo nou sünu zie nyikecü Kepenuopfü puo. Mu uko puo kepelemiako bu nou sünu zie nyi di lhoulieketuoe, Ukepenuopfü uko khruohishü motuo liro, uko chü rei lieshi motalie vi. Chükeshü rei puo khruohishü khashü mu sü geinu rei mha kekrei puorei merü la batalie vi. Derei Ukepenuopfü sü puo mha kevi chükecü sü nu, puo khakeshü sü puo return nu la vorketuo merü di khashüya mo. Di puoe kekhrie nu, ngukemezhie nu sü khashüya. Ukepenuopfü Ruopfü uko hüshütakecü shie. Tsiedo uko ler bakecü hako, Ukepenuopfü Ruopfü uko rüchüshü, uko khruohishü, uko kepele mhatho sü bie keleshütakecü shie, uko compassion ministry chüyakecü kiu tsüta zotuo, mhanya mhara khapie balieketuo tsüta zotuo. Ukepenuopfü bu uko rüchüshü, uko khruohishü nunu uko chathashü di, uko pete rei uko za chülie vikecü mia kecü. Kekreilamonyü uko rüsuoyakezha uko Kepenuopfü Jihovae puo nou sünu zie nyikecü Kepenuopfü, mu puo nuonuoko bu rei huoniehuo khrie ngumezhie u nou sünu zie nyi di lhoukecü Ukepenuopfü puo medo. Uko pete rei Ukepenuopfü u rüchükeba, Kemesa Ruopfü kelhou nu u rüchükeba pfhe hau rünyüshü di u chü kesa pie Ukepenuopfü tsü di, Ukepenuopfü kedi lietho-u la uko u kha kesa phreshü khe. Kepenuopfü bu japie uko pete tsü thienyü, uko pezie. Pete keze thekha tsali khu 217, hau chüpie Niepuu tshelalienyü, tsali krüta Niepuu shie puotei selietuo. Tsali khu 217 tatuo. Jisu siemedzituo. Ngulieta ro sie thalietuo me. Jisu siemedzituo. Ca kevi peteko Jisu tuo si phre ba. Kehou ra rei puo a kekinu vo zotuo we. A kedi tsü rei u ngulie kemochie. Jisu, Jisu, Jisu siemedzituo. Puo a bu vor mu di a ki pu biya. Jisu, Jisu, Jisu siemedzituo. Kehou ra rei puo siemedzi zo votuo. A kehou ra puo rei Jisu siemedzituo. Ca süu kemezhie rei rüvü zo shierei, puo a cie teshülie di a chatatuo zotuo. Puo a ze tuo ro a mha puorei prei lo. Jisu, Jisu, Jisu siemedzituo. Puo a bu vor nu di a ki pu biya. Jisu, Jisu, Jisu siemedzituo. Kehou ra rei puo siemedzi vo zotuo. A kehou ra rei Jisu siemedzituo. A Jisu kepenuo ki tuo si tuo nyü zo. Puo ze ketuo sie a kru vo di kitsolietuo. Jisu siemedzi zo vo puo ze lutuo. Jisu, Jisu, Jisu siemedzituo. Puo a bu vor nu di a ki pu biya. Jisu, Jisu, Jisu siemedzituo. Kehou ra rei puo siemedzi zo zotuo. Balie vi. Tsiedo u mese nu share zhapu chükeshü pete pezie we. Nie zhapu geinu Niepuu za bu zayie chülie thenyü. Siro kepelemiako tsiedo vor di keze kerüsuo kehou hanu mu kitie kinunu rei kekrotho di uko keze Niepuu rüsuokelie, uko rüsuo pete bu Niepuu mhodzü lieliekeshü chü thenyü. Uko thela nu keze di mechü kecha chünyü, kepu kethamhie di uko u lhe u lhou mia tso mo di uko donu bakecüko la keze di kecha chünyü. Uko bu Kepenuopfü kekhrie si, Jisu Khrista kekhrie si di lhoulieketuo la uko la chashükhe. Siro, u lhe u lhou mia tso mo di bakecü kikruko la keze di kecha chüshünyü. Niepuu medoe krei mu Niepuu medoe zha we, u bu Niepuu medo si di lhoulieketuo la keze kecha chüshü. U kehou la chashükhe, u kehou bu u tsüphrü pete Khrista kekhrieu se di u tsüphrü pete khrieshülieketuo la keze kecha chülie. Mu tsiedo u rüchükeshü se di Niepuu ki u mezhie melolie sidi thekha nu uko pastor bu shie di thekha kechau chüshütuo we. Haleluya, kemesatho puo Jihova, zapuzayie thetshe therhu pete pie n tsüshüya we. Kekhrie Niepuu Jihova, no n thuo n rhei nunu themia chüshü. Mu Niepuu, hieko bu mhaphruo kekreikecü khapie hieko chü. Hieko mhaphroko Niepuu, hieko mhodzü nu se vorya we. No pie hieko kecü, hieko bu se di n zhapu chü lashünukecü Niepuu no n die nu puer ru. Hieko bu se di n zhapu chükelie chücie. Tsiedo Niepuu hieko donu huomia u lhe u lhou mia tso motakecü rei nyi mu uko kelhou se di n phi nu vorya we, Apuo, uko rüli rükraya we. No ngumezhie di uko bu Khrista kekhrieu se di u kelhou nu lhoushüliekevi, no ngumezhie di uko khruoshücie. U kikru rei khapie n dzie nu n peleya, a Niepuu kikru pete bu nu Niepuu medo vikecüu, Niepuu medo krithor zokecü si di Niepuu medo nu lhoutuoliekevi no ngumezhie di japie kikruko rei tsücie. Siro kekhrie Niepuu n kehou hau nu Niepuu n kehou bu nu rei Khrista kekhrie ketho se di huoniehuo khrieliekevi, tsüphrü pete khrie ketuoshüliekevi, no hieko chathashücie, hieko khruohishücie. Hieko mha huoyo chükelieko la kethezie pie n tsüya we Niepuu. No bu nu hieko kelhou se di medo kemechüliecie di Khrista za nu n ki hie mezhie meloya we. Jihova bu japie n tsülie, mu n ze baliecie. Jihova bu puo zie pie n va pezielie, mu n khrie n ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie n meholie, mu nune pie n chükelieu chücie. Jisu za nu chaya we. Amen.